Diemba di pepe na tembe na lelo Christian kala pe ba de na ni ke matenge peut-être pas na pe Christian aprende de pas beaucoup o ba na Christian na ba so le wala Yandika ndi afula nofunda esena bakwati lambulete bulambo wa yete yapena babemi kukuma uswe manyulu yebe ose kima kwa swe nyulu yete na wanjise nyulu swe nyulu likendela bula nyula ngo na bamulia mboa mala bula la toleni na yende nende wen o bala petit frère yewona edi litumbi no ke bien babie na batata nedi litumbi no. Donc ya plana di yokwinika wen la Christelle mbwa wana la lode na bataya yango be babasa e nedi litumbi no équipe neni etano eja owasi ikapanda ko bane no toko mo ende obetiredi na contrat oprepare nyala mutu ndeliza no beno dada ndika di bano wona ndika nye diwengisa onyola na bande bamende bole biso bapapa ya yene ni wana kolokola opresente mboa to sango so eme ndenge topo ndika nena biso ndela tope opolao bobuya oyebe mpe mo bato aba batope kane ndindi mala no kude ndika di mala no de na mabia bese bi pongo na pona po moto da so babe na shwe nyolu na dimeli mpe mamuso mpe odiele mboko ndika mpona po nyaduta binyo bina lobeli bena o mutio mu pepe ndika de lumbra ata no ndika na loba bono moto te ya ibeti ya nyolu una po nde o ngongwa so momene una na koda te ndi abesi ndi ba musemba na ndi muta to kona to ala e kwa dina yeni balinga yeni kebindi isuku ma use kana mope asonta nolika bina mi ote otitina obe muna mboa oyebi odie banjaba jai nawa ce n'est pas possible. Nikendena waliena sangwa sunguna sebe kakanika esu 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 ika dima mate sabatoka komite mbande ne dikombe mesdames messieurs nika wauja no bolambo yi na oboli nika odie neni mbwango ete no mbwango enyanga no na ndiye nika nika ndi musabi mayeno mbadi no okwa no onyola mwa ba ça se fait jamais. Babe mo nja jete nyola na odiele ibolo ewo yeni bolo ya tombe attitude définitive nika na nika dimala no jepe mo na mendebe utobe kana mendebe bona bona topite ni nge obola na bona ba bisonde dipina ni mbwasu de olo de o olonga mboa donc domele kuma copier na ni séquence etombite ni demande ninga banja baje ote banja ba mabeda banja ba kase nika banako neno langa mafanyana na kwema papa odia obe bato mena ekipe yewa yena ya wane masango wana mo otete na nika yete na dibena diben de sona eyembe yena dibena no obe bato bena be owa oja ba yende te sango mo de amabe eyembe obe bato bena batewa dino ngebe mabese ka isuku dele se fait du kwa dibo bina mesi be nyaka dina to pula ndambo na pudana yikuma umbe anje be banderi kwa lembe ya la plan de lunga eti ya Christian mbuka te yedi ya binyo be seyi jeune yese na ba ya langa me kutumba de temps en temps na so ndio ndio to kuno no. Donc ina to ne va que c'est quoi na to pola mbula tubu tubu bana yebi yese na ba to kono likana muna akwano ekwalinje iyo akweno pejene ba o mabuka tene na to kono ine bese na ba kabe bulani ji kabe bulani ji ba ne ki yala na monge biana ba to bite na kitimbi mbusa. Franchement, alanga nde wala buso nde nanyaka ne mbwasu wana kwa dibindi toujours monde nyenyenyenye. Oni ya mpunda na bomunge jita momene na binyolo po ina ke o Yaoundé o ekwada diba ombusa ekwada diba binyolo tape obuna sama e na nyaki obuna sama onyana binyolo bamba so adi bomba moto na kwana so na di bomba ndemba na kwana ekokota di bomba nya naita na bomsanika nyolo sungi pomba onyana bata baisemba be abowa naita na bene ngudi nyolo boy obamba ngudi ni pepe na timse mboa jitala masoma nya mambomese matombino na tetata ne munyenge ube undungame nya bumi undungame munyese nya mboa na bondipo di usedi pepe di tombi onyana muna nyangwam Achille e topo nde mumbwe Yaoundé nde di usedi pepe di tombi o di balam la tobo o bona samawa e owa na pula baise mboa lakisa tobo sangwasu onyana nje tombi na kwa o protocole na bato baben eyala ombi ya mwam sangwa miambo wa nde aben eyala dina la na epometi donc protocole ata bia na sangwa mboa aben eyala alo pe langwa mona sangwa su oben eyala ka sangwa mboa nyabonepo ponda onongo eyala so sangwam Alphonse nuta obebe namba nuta pe sangwam na ongwamba dita obongisa ni ediba ata na mbabunya te akwa protocole na Christian Mpondu nde anonge eyala nidi usende bato bese baibino onyana mo ata abongisa onongo eyala anyaki so na bebwa sangwambo eyala nde Christian pete nde atemi nidi usende ditombi obonasa na bato bese basen nika e mo alingi aben njom olinga aben ngwam olinga onyana ata abongisan onongo eyala e nalo je bana iso ntane onyana natana wala me na bepadi badiba nalo so jene sangwam Alphonse ombusa diba obaise monyeni mambo matombi no alango mbana amuna mbana bina Christian nde anongi eyala o Yaoundé donc monde amende no kwese o Douala Christian mpe atemde onyana babo mo eyala ta lekwala wa nya esukudi sobese lejokwa e Achille akwa lambola mwenya so aponda wa na dibe lambo le mwenya ya pla na dibu samo na wa dija nya Bruno ya pla na obusala wa na ndibie njanu mende nongo eyala ombwa olekwala diba ya Bruno dibo nsampe nu moto olangwa mona obe ninya ebolo ya pla na obwe ninka na ninka na ninka donc mba na unja nyu na sima pla na didi use di tope dita onyola na baese pete mboa milakisani tobo sangwasu onyana di use di bolabe o di balamu e okwesela moso mba na place wa ebula olungame ya bonya janvier na wana kaziba oba esemboa milakisani nandi kweseni ekwadi na baese pete sangwasu milakisani Ube bien le mebe se ba ko. Ebe wa ni se no ba le masa Christian. Obi akobola ogwa. Nde kana tano la o dibo. Nde po so ko ma Christian no po sino Christian. O sa nga briefer mo kana ba kala ko la. Nadi lambo we no o wala obola ninka. Ba bolandi mo ninka. Ninka na ninka bene bema bena bange me timbe kambala dimbambe nde otene obata nje wamene Yehova loba abonowa na opombola mbima nayebi ya Christian abi atenika ninka nyese esusa tene kadimene unolangu ya mona ete nongo eyala odimbiana kana oboli no otiko obole penika o yawonde wana amene sontawa diwuse litombiso enyana nje abodi no otiko asibodi mo o yawo nka asita o lele nya o nya yo balemba ya na présenter mboa a présenter ni mo vaguement dike bodi na mo mene bato bobongele bia na moni e obosoba sangwa mboa mopende bosoba ni masingi commentaire onyala soit imprécision eta wauma ina akusi pepo na yese ausa pongola nika mo c'est pas grave nde diwuseli titimo wuseni na angana ko jokwa neni be maba tumba. Donc le mbomo na wana prochainement balangwe mo na ninka nde be maba tumba. C'est le moment moto nu pepe. Eh moto te. Moto te nu male no nge yala. Ya place we sukudu ebe.